Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE simu ona viatura husi patrimóniu Estadu, no sei fahe ba munisípiu 13, inklui Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Interinu STAE, Leonardo Amaral, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin STAE Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 21 fulan Marsu tinan 2023. I horisehik, ohin, ita komesa simu ona viaturas, liga ho transporte, ita komesa simu ona viaturas husi patrimóniu Estadu. Ne'ebé agora konsentra iha STAE Nasionál, sei fahe ba iha munisípiu hotu-hotu. Neste momentu, ita sei fahe ba munisípiu ida, viatura ida. Para depois ita haree, montante nusá, ita bele aumenta tan. I restu sei destaka iha nasionál para asuntus deslokasaun ruma karik ita bele utiliza. Liga ba iha ekipamentus, materiál sira seluk hanesan urnas, kabina de votu, ho sira seluk, neste momentu, materiál komesa tama mai daudaun ona. Ita haree iha ninia fatin, iha koridór ne'e, iha sasán balu ne'ebá, ita-boot sira bele haree bá. Ba iha Tinten Delivery, informasaun husi UNDP dehan katak fim de fulan ida-ne'e ou inísiu. Diretór interinu STAE ne'e afirma, viatura sira-ne'e aloka ona ba munisípiu, maibé sasán balun sei hein, wainhira stok mai hotu ona iha STAE Nasionál. Depois sei verifika husi parte lojístika, planeamentu, maka foin fahe ba munisípiu sira. Reportajen Febriana dos Santos, Benigna Nuris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.